Ibá Ar Vision News. Aijja 26 tarík Me 2013, roibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór hókumote Bormattú Bangladec faraiyé dé Rohingya forbaci ókkol edde border cross gorí góille dé manúic ínoré security force or duara keéngorí intezam goríbou dé yíanor dostur ekkán banar buli zimmadar ókkolor torfottí hóbor ekkán niyalai diyé. Dostur yíanoré mani loiyéne taib dibálla kabinetor mazé tulí diyé, ehón kabinetor juabor intezaror mazé asé. Bormattú góli raidé forbaci ókkoloré keéngorí dóriyené intezam gorá zaibou dé yían Foreign Secretary Shahidul Hoke gelde cukkurbare hoiyé. Dostur tulí diyé dé yían ministrittú wafes juab dilé yían mozin akéri karwai gorí zaibou buliyó hoiyé. Ek sualor juabor mazé Bormar forbaci ókkolor babote Bangladec edde Amerika boiyéne aijjalotí mocuwara gorér buli Mistar Hoke hoiyé. Lekin ze dosturgán ministrir mazé tulí diyé yíanor babote Amerika loi miting gorédde yíanor mazé honó mocuwara nogoré. Bangladecór hókumote leikké dé dosturnama yían mozin Bormattú 1978, 1979 edde 1991, 1992 mazé ziín dórmo edde koumi fosad óiye, ínor mazé Bangladecór uzu 5 lak loti forbaci faraiyé buli leikké. Inti hodún maincóre United Nation High Commissioner for Refugee ttú modot goijjé, lekin 30,000 ehón Koksbazar elakar diyan kemor mazé asé. Ínoré Bormaye gosíbou né nogosíbou aijjó diya kulor mazé asé buli leikké. E kem duniyanor mazé fottí bosór Bangladecór hókumote 300 miliyon takar hána faní borat gorí diye buli hókumotor zimmadar ókkolor torfottí hoiyé. Bangladecór hókumote Bangladecór mazé bekanuni honó maincóre faraitó nodibár faisala goijjé dé yíano dosturnama yíanor mazé leikké. Dosturnama mozin Bangladec Bormar bordarottí manúic aza bon goríbálla Border Guard Bangladesh, BGB re nizor icca mozin goríbálla bol diyé. E macór 24 taríkor mazé Mondu Alitenjo Háñccurator mazé Nasaka 7 nomboror komandare hái skulor mazé miting uggúa goijjé. E mitingor mazé hókumotor ofisar ókkole ze habosor mazé Bangali buli hoiyéne sain goittó hoór, e habosor mazé zodi sain nogoillé e elakat táke dé Rohingya ókkolor tijarot, ham, horos bekkún bon gorí felibou buli hoi domki diyé. Miting íbar mazé Nasakar elaka 7 nomboror komandar edde farar doóñr doóñr ar murubbi ókkol loi Arkanor hálotor babote oinno mocuwara ókkoló goijjé. Farar Rohingya ókkole miliyéne intezam íbar mazé bák noloibálla faisala goijjé. Kiyólla buli hoilé aiyédde bosór zibá United Nationor torfottí census goríbou íba loi ya gorédde intezam íba honó taluk nái. Aiyédde bosór 2014 Marcor 30 tarík loti Eprilor 10 tarík fán koumi abadir census zibá United Nation fonor torfottí goríbou íba Bormar agagura gorí zaibou. Aiyédde bosór Marcor 29 tarík raitor bútore Bormar decóttiya manúic bekkún census íbar mazé gólibálla zar zar górot tattí tattí táka foribóu. Census íbar mazé Rohingya ókkoloré Bangali buli hoiyéne moór mari dibálla buli Arkanor immigration ókkole kucíc gorér. Ar Arkanor hókumote Rohingya ókkolor uore sirif duwá fua biyai faribóu buli hoi pabondi lagai diyé. E pabondi íba Buddhistor uore nólaga, sirif Rohingya ókkolor uore lagaiyé dé. Ar biya cádir baboteyó sirif uggúa biya gorí faribóu dé yíanor ijazot asé dé. Pabondi lagaiyé dé yían honó noiya hotá noó, agollóti pabondi lagaiya asé, lekin Arkanor hókumote yá hókum yían nelai diyé buli uskulor mastor uggúaye boyan diyé. Arkanor hókumot, Bormar hókumot ar Arkanor siyasotdan ókkole Musolmanor abadire Buddhist abadittú bara hom goríbálla kucíc gorát asé. Ar Rohingya ókkolore dine raite domki ókkol diyat asé Bangalir moór maribálla. Arkanor mazé asé dé Rohingya ókkolottí oinno zaibálla honó zaga nái, sirif Arkanor meçi baade. Ehón Rohingya ókkololla Arkan hoóde yían ekkán doóñr uggúa fizara boni giyói. Bormar lidar ókkole síyasot edde tijarotor mazé noiya cókol ekkán dibálla aksoriyot Buddhist edde akaliyat Musolman ókkol ar Rohingya ókkolor mazé fózat uggúa goríbolla mouka ekkán toiyar gorí diyé. Bout decór mazé kanun uggúattí dimokresir kanunot bodole de ottór mazé koumi fózat ókkol ói táke, zendilla néki Erakot edde Yugoslaviyar mazé óiye. Lekin Bormar mazé zibá óiye íba taajubi mikká maincé nodeké fán gorí goijjé. Lekin muúntu cupaiye fisottí dahá giyé. Yar 15 bosór age Indonesiyar mazé siyasi edde tijarotor mamela ókkol óil, ziyattót néki Indonesiyar militari hókumot goijjé dé Suharto 30 bosór baade hamottí lami gilgói. E októr mazé Indonesiyar mazé yó koumi fózat ókkol óil. Lekin Indonesiyaye fózat ínoré zeéngorí karwai goijjíl, ín Bormar hókumotor torfottí sebok lonsa. Ehón Indonesiya dimokresi sistem loiyéne South East Asiyar mazé uttom tijarotor mazé asé. Zendilla gorí Indonesiyar mazé militari kanunottí dimokresi fargaraiyé, endilla Bormar mazé yó militari kanunottí dimokresi fargaraibólla tor torika sebok ókkol lonsa buli bazu siyasotdan ókkole mocuwara der. Arkanor mazé hókumotor zimma loiyéne gelle bosór Jun edde Oktobaror mazé Rohingya Musolman edde Kamai ókkolor xilaf ze fózat uwá goijjé, íbar mazé 1,40,000 lóti manúic gór duar sára, zaga zobin sára ói giyói. Ítarare kemp ókkolor mazé táibolla mojbur gorá giyé. Ehón ítara Tákipci, Tícong, Sintemo, Ngencong elaka, ziín néki thaunor baáre táka forer. Ei manúicín kemor mazé bicí gorifor hálotor mazé táka forer. Ná ítara kemor mazé cúndor gorí táki farer, ná hána fina borabor far, ná elac borabor far. Aázar mazé yó pabondi lagaiya asé. Zendilla néki Nazi Eichmann-e raikkíl, endilla toziyar mazé asé. Zendilla néki 1983 edde 1985-or mazé Ethiopian ókkolor hálotor mazé accíl, endilla hálotor mazé Rohingya ókkol ehón asé. Ar gór duar sára Rohingya ókkol tákede kemor sairó dahottí kisím kisímor biyaram ókkole berai dóijje. Bicícca maincótti ehón diarrhea, malaria, jaundice edde pneumonia biyaram ókkol ór. Ar bicí ódde sintar biyaram, ziín néki fuain ókkol urer ar juan ókkol asé, ítarattí hepatitis C, HCV biyaram ókkol. Kemor mazé tákede Rohingya ókkolor janore domki dedde biyaram ókkolor xilaf ham goríbolla insani modot ókkol ar dhaktoror modot ókkol bicí lager ar inor acá gorá zar. Ar ítarare modot goríbolla ze tará insaniyotor sáte ham goríbolla ar dhaktor ókkol aitó sa, ítarare yó hókumote edde Moge hár kisimor ocánti ókkol gorér. 28 tarikor mazé ze Kachin edde hókumotor mazé cántir boirók uwá óibo, íbar mazé UN or torfótti hás mocuwara doiya Vijay Nambiya yó házir óibo buli hoiyé. E macor 22 tarikor mazé Kachin elakar mazé siyasi edde militarir fózzator babote Kachin National Constitution Assembly ttí press statement ekkán nelaiyé. Statement yíanor mazé sairgán corot diyé. Foila nombor óilde insáf edde cántir babote koumor hók borabor diya zouk. Ítarar elakar mazé ítarar koumir rosum mozin nize baze hókum di fara zouk. Nizor hókumot edde nizor fáisala gorí fare fán furafuri hók diya zouk. Miyal sára osol federal union bana zouk. Miting ibáre kamiyab goríbolla baár decor gobá edde midiya yó táa foribó buli KNCA ttí hoiyé. Hás gorí United Nation, United Kingdom, China edde Amerika ttí gobá edde midiya ókkol táa foribó buli yó hoiyé. Lebanonor mazé duwá roketor hámla gorónor zoriya hom az hom fañs zon manúic zohómi ói giyói. Indiya Chhattisgarhor elakar mazé Congress partir lidar ókkolore Maoist bagi ókkole hámla gorónor zoriya hom az hom 19 zon manúic moijjé. Bangladecór rajdán Dhakar mazé ehónor hókumotor opozícon ókkole banaiya bomor hámla gorí bout garí ókkolore nuksan foóñsaiye buli fulicor torfótti hoiyé. Bangladecór mazé ehón hókumot gorédde Cék Hasínare aiyédde búthor agottí rizain de félaibolla opozícon añçáruwa partiye miliyéne abas nelaiyé. Abas íba nelaibólla buli bicí maincé horotal goijjé. E horotalor mazé Bangladecór hókumote 10,000 lóti sikiyuriti fors nelai diyé buli fulicor torfótti zimmadar Monirul Islame hoiyé. United Arab Emirates ottí 20 zonottí 25 zon Bangladecór hamgoráiyare decótti neli zaibálla hókumnama ekkán defaráiye buli Al Jazirare budbare telifón gorí kompanir hamgoráiya zone hoiyé. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.